Gente, todos estamos aquí en un nuevo vídeo grabando aquí, que perdí un poco, que me caigo. Aquí comiendo sushi. A mí yo ya he empezado a comérmelo. Está muy rico, a mí me encanta. Y como es falso con palillos se resbala. A mí, pero ya con palillos, pero no puedo cogerlos. ¿Por qué no sale? Lo voy a intentar. Ah, pues sí que puedo. Está muy rico, ¿eh? Ahora lo estoy intentando probar con una salsa. Está rico. Bueno, es la primera vez que como sushi. Ahí, ¿esto qué es? ¿Salsa de? Soja. De soja. Encima se me cae. Mi amigo Spiderman. Es que hay una araña. Spiderman. Es que estamos en un pueblo. ¡Ah! ¡Ah, qué pesa! Ahora se vuelve Spiderman. Pero está rico, ¿eh? Está rico. Yo soy muy gustoso. Está muy rico, ¿eh? Normales y corrientes diciendo que sushi está muy rico. ¿Qué tal, pirata? Bueno, que estábamos hablando. Pues está riquísimo. Esto creo que es salmón. Esto y esto pues no sé qué es. Esto lleva salmón, zanahoria y algo verde. Y esto típico, claro. Y que me lo pongo al revés. Y aquí la típica Fanta. Pero falsa. El Freeway. Falsa. Fanta versión china. Hoy comiendo todo chino. Hombre. Esto Sushi. Esto de chino. Japón no es. Esto del Lidl. Oye, pues esto está riquísimo. A ver, soy del líder. Hostia. Esto es salmón, ¿no? Salmón. Esto es salmón con arroz. Hostia, que se me ha deshecho todo el Arroz raro, pero rico. arroz pegado. Bueno, está pegado, creo que es el sushi. El salmón pegado a la Me has hecho el sushi. Lo voy a probar con salsa. Qué mierda de vídeo. Oye, no se me ocurre nada. Está rico. ¿Qué es esto? Algo. ¿Qué es esto? O sea, En serio, está riquísimo. se ha elaborado. Sí. Esto lo tenemos que comer siempre. No. Esto es una salsa que venía, que no la he probado. Se llama wasabi, que pica. Pero la verdadera pica más. Sabe mal. ¿En serio? Sí. ¿No te gusta? No pica tampoco. Esto es nuestra comida. Puto sushi, ¿por qué no se puede coger? Si antes sabía y ahora ¿por qué no? Bueno, voy a probar. ¿Esto es qué es? Esto es gamba. Pues aquí es arroz con gamba. Se la quita toda la alga. Qué pena, porque le quitas la alga. Eso ya he quitado. ¿Sabes? Pues sabe bien, ¿eh? Bueno, voy a hacer un mini corte porque mientras que me como... Bueno, ya hemos vuelto. Es que me ha costado un montón terminar nada. Porque se ha elaborado. Pues sí. Bueno, Sushi senpai. este
es salmón con un cuadradito de Aguacate. aguacate. Creo. Aguacate. ¿Es yo? Es aguacate. No sé por qué tiene salmón, y aguacate y arroz y alga. Bueno, vamos a probar cómo está. Lo voy a criticar porque aún no me lo he comido. No sabía nada. Ya. Sabía salmón con arroz mal hecho. Sí. Puedes comer con la boca cerrada. No. Ya. Para eso no sales, ¿eh? Mal. Pues oye, pues no sé cómo está. Bueno, voy a hacer un mini corte. Bueno, lo voy a probar primero con salsa. Esto, la salsa, se ha puesto como rojo, como el betadine. Voy a probar la salsa que me chorreaba del dedo. Demasiada. Te has pasado con la salsa, ¿eh? Me he pasado con la salsa. Pero sabe mejor. Bueno, mientras que me lo como. Bueno, me la he terminado, no me ha gustado. Ha sido la peor. Pero la verdad, no me ha gustado. No me ha gustado. Sabe fatal. Voy a tener que tomar la imitación de... Anda. Sí. Pues me quita el sabor. Mejor que tomar otra vez de esa cosa. Me queda el último trozo. Ay, no me lo quiero comer. ¿Por? Ya tengo miedo al sushi. ¿En serio? Puede saber mal, como el otro. Yo lo he probado y no sabía nada. Ni bien ni mal, no sabía nada. Este no sabía nada. Solo para abrir un poco. Voy a intentar cogerlo con los palillos. ¡Ah! No puedo. Bueno, chicos, ahí dejamos el vídeo. Y hasta la próxima. Dejadme en los comentarios de qué queréis hacer los vídeos. Y bueno, suscribiros si sois nuevos, seguramente. Pues suscribiros. Chao.